алейкум, мардам, подписчиков, мардам YouTube, хама каса созен хубин. Зинда бошен, сарбалан бошен, хар ки ҷое ки бошен, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон тон бошад. Имрӯз 28 май қарор дорем дар мошин бозори шаҳри Душанбе. Рости гап, дар назди мағоза сёмка мекардем, ай мошин бозор берам, бисёриҳо гуфтанд ки нархи навои қимат аст. Кайна омадем мошин бозор, гаптона мақсад дар замина мондем. Нархи навои ҷара аҳамият не, кучи фарқе дора ай назди мағоза ай мошин бозор берам. Кай ҷа дар мошинҳои арзон бисёр ғалдагӣ. کسی که میسول گپ سپید میکنه آشیشا موشینو گره نیزور گفتگیم تا خیره تماشا کنین مهنت قدردانی کنین اگر امروزا نهار 5000 لایک بگیرم در یک روز 5000 لایک بگیرم پنگو بگو ساعتای 5 در باید ویدیو دیگه کنکریدی میپرتا موشینو ارزان هست اگر بشرتی که 5000 لایک بگیرم نهار زیاده 30000 پرسموتر میگیرم متاسفانه لایکو دو 3000 میگیرم حرکت کنید لایک ها را 5000 کنید پگو بگو ساعت های 5 و 6 مقصد وقتی تاجیکستان نوار میکنم میپرتا موشین بزرگ یا که نزدی مغازه موشین های فروشی لایک ها زدی گپ از یاد نمیکنیم لایک ها بزن یکان خطاگی باشه یکان سوال باشه حتما در کمینتر نویسین کمینتر هر یکی شما را میخونیم با همه تون تماشای خوب در پناه الله باشه مرحبا دوستان کیا سپورت دازور 16 زوادسکویم خیلی سپارتیون نیومده дазор 16 моторш д да литр дар 100 километр аз ходора заводской газай ана турбина дора зури бадай пневмай ручной дора буфорат мехезониш буфорат мешинони диски оригинал трд бигем хато намекунем 10000 зиёд арзиш дорам диско полни спорт аҳамиятен апорниои қафоша нигоҳ кунем ҳамаш спортивне оз яр як таша детально нишонтон метум свет чанд свети необични и тари свет не стай бигем хато намекунем мекунам плёнка мекашана хе я юсам хеле омадаги машина хушрубиша бор тамошо кунин як мур машинча ра тамошо кунем ба охир дар навша мегум ялупа балнош нав панорама без ключевой сафедаем хеле кашдагенша гуштеле акрапович ина дифузор хушруби машина бор тамошо кунем های هر طرف هر سوید می شود این سپولیر یا بور نگاه کنین کربون سپولیرش کربون گروشتیلو اکراپویچ دیفوزور کربون میگذاریم با قسمی سالون نمارمت سالون салонш тозак панорама дора без ключевой чордар электро блокировка даро бакавиш қад мешавад ана бакавишан карбон дальше рул карбон лифт ана обогрев охлаждение липсток и липстокош кор мекунад ана мультирул ана турбинаш ҳамаш кор мекуна 277000 пробег зури бад мақсад мошина тамошо кунем бо диққат ихери сасцени рейд карид кайна нигоҳ кунед ишчи а реис ай вихлыпша а вихлыпш бидай овозиш калетиш старстоп оз моторша нишонтонтун тамошо кунен як капотша мекушо яка یا مرده ای ماشین هویه هویه گشتش خیلی جوسکی نمیرم یا مرامت مطور توربینا خیلی اوژه اوسیلی چی دیگه اوژه ستیج دوی صبح میشوان یا یک دو میشوان این زوادسکوی همون سام خیلی اومده گی 10 لیتر پس خود را به زویز تکنیشن زویز تکنیان میشه این سفیده سفیده پلیون کش کش دیگم پلیون کار زور کش دیگم انا دلشه نگو کنین اپورنیو را نگو کنین سپارتیونی این اپورنیو قفوش انا اکه جوی قزی قش دومیم سومش چانسان یست 6000 با سابودان وریانت هلیش هسته یکون موشینی ارزان تیم بولوی پول
ана бё хай номро та бугу номрои ватсап дорам фақат ватсап кор мекуна яки зангам мизанам не ватсап фақат ватсап кор мекуна бё кадом номро яка 996 517 00 да ин номрои москва ё плюсав кати фамо фақат ватсап кор мекуна занг назанин ватсап да нависин на марамат конкретни харидор боша илтимос хавасакиё занг назанин сум нахта боша ин машина тамошо кардин номрош зер наворда ҳаста марамат боз як машини арзони дигар каси успед кардо шава нигоҳ кунед бародаро пеши мағозада машинои арзон бисёртар меоя срочни срочна пулш дар кора мақсад бисёр меғалтада муда ин як та яке аз амно ин мерседес 111 кузов моторш 24 соли 2004 бензини холи 6 линдра мошина як бор тамошо кунед заводид кор кардаистай 59000 сомон бо савдо дора дискои 220 кузов задагия балонош навай хай 80% гӯем хато намекунем мошина як бор тамошо кунед деталоша аҳамиятен и хели нархо редка редка меғалта хай касе шустера агар гуфти гапо успед мекуна савдо мекуна мегира ҳар як деталша аҳамиятен ягон деталш кор надорам ан дугруштела дви хидматсад кардагам дугруштела қаду қомати мошинчара тамошо кунед и хели нархода бовар кред каредка меғалтан амарамат салом кандаги даридаги шалақапалақа нест мақсад чи холои навзагия ина ҳолати чи дош байниш латтай ҷош кожай ана далш о заводид кор кардаистай пешкаш не ки зуб дай конкретни гарм мекада чордар электра ба кавош қад мешава автопилот мултируб ҳар ду тарафа 176000 пробегаш ана далши марамат бародаро аз як моторша шумо да нишонтем куя капоча вардор фақат моторша нигоҳ кунед заводи тай ина марамат моторш яки мошаллои моторш зур кор мекарда нем қадар минус нем пластмасса деси нена немҷа шикастагия хай ба хайре сами главни кузов тозай десин удар пудар хурдаги нестай моторша нигоҳ кунед чиқи кор кардистай номеро яка 553 55 05 65 зер наворда аст ҳамин номрода ватсап дора фақат нахта пули нахта марамат любителои тойота вокси солаш 208 моторш ду бензини холи як сол тонировка як сол ҳуҷҷат лифт ҳар ду тарафа бо ҳар ду тарафа бда як тарафш кор намекуна ҳамин тарафша чӣ кардаги на хайра барои аис вӯй накунам гуфта бароиами маҳкамаш кардага нигоҳ кунем сафед саб сафед гуфти гапҳо лайкора бзане 95000ш мега бо савдо дора мошинои хубан ози савдошон зур шидаге талабгор бисё шидаге тойота вокси ира ки ҷои нишаш бисёрои моторашон навай хизмат мекунад ғам наметавон барои талабгор бисёр шидаги тоҷикистон да вай мошин агар ғам ната чӣ намуд мошини боша ғам ната мегиранд фарқ надорад вай нашоти безапас низи чоша умуман фикр намекунад хай мошинои зурам ба тарифа арзандаи сафед сафеди трох кампанин нигоҳ кунед на лифт салона тозагиша тамошо кунед автосалон да и хели нестай автосалон да мегуми қад тоза нестан чени на марҳамат салон липсток хай каси харид монитори андрои даркор боша дорем иҷада установка мекунем неҷада баъзеош монитор дор иҷада установка мекунем любой намуд монитор ҳаст ай 800 сум сар мешавад то 7500 монитора дорем липсток сарсоп климаконтрол автомат и терде ра худа часмонда ёки заводскам хе терде спорт омага ёра хитон кадин ёки худаш ҳамухе омагия
فهمو اینا کتاب و دفترش دیسکوش 18 پای دیسکوش سرب میروام خیلی که پریوال دار میگیری اگه اون کمتر چیتر میزنی نمرو چند داره ایست؟ نه ساعت؟ هبده سیواف هبده نواد پنج هزار با سودو وریانت یلیش نیستم میشه من؟ فهمو وریانت یلیش بده الیکو را بزنین علاقه دار بروی نمرو یکا زیر نور دست واتساپ هم دورو مرامت لکسوس ایرک 358 سوینیم یوروپا اهمیتین نرشن ارزونه کسی اوزپیت کرد و شوه 125 هزار سومون اخری نر فرولو پدور رو زوادید کار کردی سه دیسکوی زوادسکوی بالنوی نو موشین کرسکا طلب نیسته تنیوفکا اوجا توس یک سوله هشت مو تنیوفکا یک سول جد با اوتیلیزاتی کرده اگه که کرس ترانزیت تیورا کن خیلی ایوروپا کمپلیکتاتی زور داره نگاه کنین لیوک انا دلشی میریم هر یک دیتال شامیتین در چکوی پرتونی خفو زدنی کمی را نه مرامت سالون از این موزیکش را پاس کنم که انا بیوخ خفوش سر میکیم سالون اهمیت ایندسون کجوش اهمیت این کندگی دریدگی نیسته دروی قفو الکترا پاکت میبل کور همه را اهمیت اینست کم این کور اهمیت این موشین یاسم دستم میسته سمشن مقصد 125 هزار سومی اندگ مندگ نیست های اینا مرامت چور دار الکترا انا پامیت چی دینی بلکی روف که دارو انا لیفت کجا را احمیت دین چخی طول زای انا دلچی ابا گریف دورا دوستون اخلاش دینی میگیم بو اخلاش دینی دان دورا افتامات دوست افتا چور ازور پرابیک مولتی رول تو جوی قفوش زوری باد خیلی اینا نمره یک کرا نه 188 25 55 52 125 هزار اخری نرخ مرامت که این برو دارو مرامت دوستان هنه یک یک برا سه چهار موشین در یک ویدیو خونده سنت ده هزار ده ده هزار ده بعد اون اوجه ده هزار یوزده هم داره ده را اخیچه یوزده حساب میشه انا نگاه کنین دوستان یو پسلیدنی پترون هم بگیم خطا نمیکنیم آخیران اومده گیو بسیار میدرو وردنم یکه ممکن بشنوستین شه انا نمروش هم میمونم موشین فروش های یک یک برو 15-20 اونم خیلی خونده ای سنت تا کفن میدرو وردن نرخوی دست راست های 115 هزار سومان وگون وگون های دوستان مقصد میوی تیخ پس پرده میبینی وجود پوجود دوران کمپلیکتاتی فلان میو بیو آی همیش شروع میکنیم انا پنارما دوره بس کلوچوی دوست دوره سفید یگون دیتالوش کور نداره نه مرحمت خیبا کوش قد می شود کوشنی سالون نه ویدی قفو نگو کنین نه ویدی قفو کسی سنه تمی خرینم خیلی سپولی در کورش سپولی را دیفوزور را بیویا داریم نگو کنین همین ده چه سپولی را یک دیفوزور چه موشنه خشرو می گیرم هنه که دلش مرامت سالون کوشنی سالون ابگریفی قفو چورنی پرینس دستین زوری باده خیلی وگون وگون اوخی دیل پر میگیری آی میکنی چور دار الکترا بلاکیروف که دارو مکاویو قد میشود انا لیفت افتامات ابگریف اخلاش دینی انا ستارستوب مولتی رول خلاص زوری باد انا نگو کنین همین سنه تا کپنجا اساس با خاطری کمپلیکتاتی میخرن کمپلیکتاتیشون زوره با هم خاطر میخرن نه مرحمت ما تو را تماشا کنیم نه مرحمت مطور شتگی تازه بوی میکنی بوی جو کر میزنه کیفو تا میگیری این ای دیگریش نظر ده یه همین چیزی که ده همین نشان دادم همینان دوره خلاص دیگه بیاک ست 15 هزار با سودو میگذاریم با کپنج خیلی بایی کپنجو را عدل این ویدیو میکنم نمرو یکه 881 11 88 4 تا یک 388 بیو نه سنت های دیگره نشون تون تون هاز یازی ای 2011 گفتی ها این 98 هزار اخیر شای میشی دگی شای دو دونز ایرانی 98 هزار کمری دو بیو خیلی کمری دو را نشون تیم نه کمری دو هنه دو و چور بنزینی خالی ها چور در الکترا لیفت خ
какая боковушка хорошая, не гокни. Эй, хорошая блокировка, это резво, автомат. Хама, че здесь заводской хочу, я гом чекер да гнисти. Салон, потолок, мотолок, хама рахмятин. Я капоча вардурку. Кузов чхелай. Хама. Я марамат, мотор. Пштава. Мотор коробка койда, бе, а? Она и 90000 ира охириш гуфти, а? Ё 95000. 90000. И саната дарош вияй. И чи комплектация дура? Хайна панорама доштай. Она бакавы кад меша блокировка дара, чор дар электролифт, обогрев охлаждений. Она обогрев кафуран доштай. Она мультирул харда тарафа. Старсоп фул шай. Марамат 90000 сомониш. Номеро 909 94 58 50 нейсаната.